Tsisy raha hoe ke mba mety amboarina amintsika rivo mila mandeha Tananarivo passeport, visa mila manonga Tananarivo. Tsisy raha mba mety atao amintsika rivo. Zay ny artiste navaritra tandrignesanareo ty za hempaka aminareo koa. Zay ny artiste navaritra mba nahazo invitation fanojy Monsieur le Président na mba hitaregny karakory mba zahava ty hoe jalinay avaritra ty tsisy ataonareo hagny. Oera foka ry. Mba midefende mba magnano mba miadiva zo Monsieur le Président karakory maminay aty karaha ty. Za tiako ambary fa natao fa problemtsika avaritra mora ribribegna. Misy propaganda nareo megna 100 000 loso edy loso agny adigna jaly jiaby igny anao mivolagna marigny tsy tiandreo. Nareo mbola misy énergie aloha fa zay ty nagnantitra ataondreo farany nisy jery volagnindreo fa jalinay alanareo ndafagny mahita zay mijaly aty antegna olo mba mandeha agny mahita raha mandalo. Azonao koragna? Ia. Sarotro ataotsika ty, sarotro indesigna atsika côté ty. Tsy fankatia baka, zay le problème. Atsika koa tanka atsika entre atsika côté magnano toetry tsy manjary, atsika tsy androsony e. Pogri. Zay le problemtsika. Kun malahelo mahita raha mandalo Madagasikara fa izy edy zegny. Surtout atsika côté ty le tegna ny danger. Vola, tsika matimbola. Raha jiaby vola fo mikoragna ao zay mbaka raha fahazavam-po. Zava fô tsika tsisy raha hoe ke mba mety amboarina amintsika rivo mila mandeha Tananarivo passeport, visa mila manonga Tananarivo. Tsisy raha mba mety atao amintsika rivo. Tsika ndraiky mampalahelo, vraiment mampalahelo tanàna. Identité. Azonao zegny consulat fa tsisy. Tsisy olo tsy tia ndraiky tanàna anany iova izy raha iova raha volagninao jiaby zay mara. Mamboatra carte d'identité gasy, magnefa vola. Io tsisy olo raha tsy magnefa. Timbre, timbre. Passeport na France aty karaha zay timbre. Amintsika ry tsy vitananao fa magnefa timbre, anao mbola angalandreo vola koa. Hitanao passeport. Anao koa mandeha magnamboatra passeport gasy, tandrignesa baka anao koa mandeha mamboatra passeport gasy. Izy koa anao nandeha rika tsy nagnamia vola hely mba anao mpandehandreo va et vient isan'andra io. Ndraiky anao hempaka manondro ty hoe mba vitan'izy igny ary. Mba dossier-nao alefandreo malaky Antananarivo agny. Hitanao système-ndreo zao ty, ataondreo mody very passeport-nao. Karaha igny anao amindray, misy namako zay agny tsy akaraka passeport-nao fa ameza vola, situation nandalo tamin'ny la famille-ko zegny. Nitadiavandreo 1 million. Tsika mampalahelo. Mbala azonao zegny, mbala tio igny koa tio. Igny tsy miova zegny le système zegny. Bakô anao hevitry iova, za boka magnontany anao, io tsy iova. Atsika fa tsy miova. Za tanao za malahelo. Mampalahelo za koa. Zay ny artiste navaritra tandrignesanareo ty za hempaka aminareo koa. Zay ny artiste navaritra mba nahazo invitation fanojy Monsieur le Président na mba hitaregny karakory mba zahava ty hoe jalinay avaritra ty tsisy ataonareo hagny. Oera foka ry. Mba midefende mba magnano mba miadiva zo Monsieur le Président karakory maminay aty karaha ty. Za zao koa invité nahazo invitation président zegny, za mievoke raha tokony mety koragniny. Oui, marigny ndraiky koa zegny. Non, atsika ndraiky tsy haiko za malahelo be zay raha passé amintsika avaratra igny. Zao olo tsy malahelo avako fa tsisy varana tegna ty volagna, nivolagna za ty teto zegny firy taogno nivolagna Madagasikara ty. Akajo nataondreo farany intelligent, nataondreo zegny hoe anao zegny hoe anao magnano farany misaigny nefa antegna mandeha agny mahita raha mandalo. Za tsy mivolagna za mizaha feky, ireo feky. Ohatry atsika varatra koa antegna tokony defendre ireo ndraiky magnano mivolagna antegna tsy tian'ireo. Mariny commentaire andreo olo aby ty. Raha volagninao jiaby tsisy vandy tsisy vandy raha volagninao. Azoko tsy malahelo. Azala Madagasikara koa tsy tokony tanàna mijaly avako e. Mbariko anao tsara be keny. Tandrignesa, hitanao raha tegna mampalahelo amintsika agny. Misy rany ao mizoboka raha tsy haindreo. Hitanao zegny, za ndraiky mbo agnisany za contre olo tsy mahay mivola. Za contre olo tsy mahay mivola. Fasikimenty anagnanay. Reto. Cerveau
mankamba aby reto, anareo mikapokapoka raha tsy anareo. Anareo mba basy. Io koa fa tsy mahay raha, fanaovanareo fodia. Fodia fa zay fa ajo mitandregnanareo tsisy raha aby reto. Anareo fa vola matimbola, zegny ndraiky ekeko, anareo matimbola. Koa ivolagna, mbola voakonto olo mahay mivolagna Madagasikara. Ya, Bravo. ya. Anareo mila mankadala olo fo fiainana. Madagasikara tanàna misy uranium, delestage. Grave. Kun delestage o zalahy. Tegna grave. Tanàna misy uranium ky, delestage agnarany. Maty jiro. Facture ambe tsy mijotso, facture agnabo fo. Agny raha tsy azoko baka. Ya. Va le raha mampalahelo zao volaniko aminareo ty raha ty mila zahavana solution lagnenanareo mba misimisy jery ao, misy kotrokotrony jery. Ya, anareo lagnena mbola misy kotrokotrony jery volaniko, mandeha président république-tsika, antonyanareo izy. Ino mahantiny olo mila mandeha miconstruire trano, io fogno, mbola miambigny raha tsy haiko baka Antananarivo, tsy haiko miambigny i-construire trano mandeha amy la mairie. Dikan'izay fa tsisy raha mendrika zegny aminay avaratra ao zay, dikan'izay. Fa izy baka Dikan'izay baka efa mazava ho azy ne zegny raha zay koa tsy nianina izy tsy karaha zay fa tsika Ambilobe fotsy mizaha anao réalité mandalo en lamairie face. Ambilobe ao, anao miditra lamairie Ambilobe ao, anao misy raha debo anao avadibadikin'olo koa misy raha tadevandreo. Tsy tafa izy koa ny tsy azoko, izy mba randreo vahiny doko antena midika amy lamairie ary. Mba randreo vahiny, zafiny tany zegny fa tsy mi-existe. Vraiment, ndraikindraiky any mampidriky jery ratsy any tanànatsika ao. Ya, Ino zay baka raha volaniko edy ary zegny tegna ny za io drika mikoragna araiky tegna hitako matetika ataon'olo koragnantsika amin'ny réseaux sociaux. Anareo varotra ambiance fo raha hainareo tô. Azonao? Hitanao za fa mitsikagna la crise. Kô fa misy ambiance tany jiaby feno. Io ne raha droboandreo tsika io. Hitandreo fa tsika varotra ty ambiance, ribiribegna amin'ny ambiance. Oh, alô ndeha soma amin'ny gymnase ary amy stade loso edy. Oh, gratuit prix d'entrée. Tsisy mba mandiniky fa karakory ma fiainagnanay ty eto. Azonao? Fiadivona zozy io ka, fiadivona zo io fa karaha farosom-bala, tsisy dikany. Tsisy dikany. Du moment koa fa ribiribegna amin'ny hoe aty hoe antsika nareo mahazo 150 000 alô aty misy oadrara ary misy ambiance loso. Loso agny mandeha agny. Maro koa raha mety volagna atsika côté koa franchement koa des fois comportement tsika koa mandreraka Raha koa. mampalahelo za koa zegny, zo boka le politikintsika Madagasikara agny, atsika voana aloha atsika volaniko, atsika tsy andesy français fa le politique indesintsika zay karaha politikin'ny la France fa le problème fo zegny budget tsy hita tany andiana. Non. Politikin'i Madagascar tsy karaha politikin'i la France. Tsy azonao koa diasa koa zany ambara le politique tiako. Zahava koa élection ny maire ndraiky député mitovitovy karaha ny la France. Fa le raha andesindreo avy agnatiny amizay tsy mitovy ny la France. Azonao raha tiako aviana. Karaha ataony. Ro koa zay fa magnano élection dikany maire zegny. En la France aty maire zegny olo mpitondra tanàna, anao migérer karaha ataony maire ny Diego zay, anao migérer tanàna jiaby. Ke maire raiky izy tsy malio mandeha magnano moyen-any mikoragna ndraiky olo ny Jirama regny, parce que Jirama zegny ny président république fa tsy ny maire. Jirama zegny tsy n'olo hafa, ny député. Sa Jirama zegny ny ministre. Tsy azoko, tsy azoko amy politike-tsika avaratra. Tsy avaratra amy toerana Madagasikara. Bon, le ndesiko ela mikoragnanao teo, tsika boka magnano étape par étape. Hitanao élection présidentielle tsika agny ndraiky aty, jamais hitovy avenizavoa jamais hitovy parce que aty anao misy liberté d'expression. A Madagasikara anao koa nefa masaky mivolagna raha marigny anao ne direct fa menacegna fody ary. Aminakahy tsy karaha zegny fiaina, tsy midika ke vahoaka mangala parole, mivolagna ke menacegna gadragadraka là-bas. Izy io maola fodifody fo. Anao koa boka tsy magnasaha olo tsy tokony misy dirany raha karaha zay, olo tsy ampodivody zay fo. Zo ndraiky matetiky zo tsy question agny aty. Matetiky hitako zay surtout ro olo mpitondra ministre, député, ry maire, ro presque ro misy toetsaigny montrika. Misy toetsaigny montrika zay ro.
mampalahelo na za ty misy lay mandeha agny. Rô vahoaka madinika zahay mavozo mivolagna aty izy aty mamodimody olo karaha io fô raha volagny hitanao. Zahay ty olo mba tia mikoragna amin'olo mba maro information azonay. Mampalahelo maregny le koragnan'ny namagna e. Fa izy edy zay. Karaha hoe rô miaigny ao fa tsy afaka mivolagna, tsy afaka midefendre zondrô. Ino fiaignana karaha zay? Dictature agnano Poutine koa. Ay. Eh oui. Antsika jiaby mampalahelo amin'ny raha mandalo fa akory ataontsika? Tsika tsy avy. Video jiaby atao amin'ny Facebook ty zo hitandrô. Hitandrô fa tsy direct. Zo. Voilà. Za baka raha fa tegna lasa diniky fa izy edy zay. Aminakahy zegny, ro koa ne tsy régler kabaron'ny jiro na rano. Fa tsy nataondreo boka zo farany fa ela. Tia resaka tanan'olombelogno, hitanao va tany anormaly, hitanao olo tsy mpagnarivo, izy mba mandeha miregle midika amy bureau miregle taratasy ny taninany, mba aodigna megna rendez-vous, aodigna atao fangalagna vola, ino raha karaha zay. Jo ty élection maire volaniko, vahoaka jo io nkadalegna ao vary fotsy, nkadalegna volavola, andeha hivoty. Maire reo te confiance ro maire fa teo nitondra re. Nagnino politikinareo tsy tantarenareo mivahoaka re? Ino mahantony olonareo sy secrétaire-nareo reo mangala vola mivahoaka mandeha mikarakara taratasy ny taninany ary. Raha io tokotro vahoaka jiaby tokotro mivolagna raha zegny, zo kamo fa mandeha propagande. Isaka ro olo mandeha mividikitra tragnonareo na magname vola, aleva volandreo, volany adala aleva. Roboka koa volagnanareo devant public, ino mahantony zay mandeha mikarakara taratasy ny raha hely amy bureau-nareo ry, zay to fangalagna vola tsy mety mahefa, ahodikodiny mbala mezana daty. Zay tsy tokotro fangalagna daty. Koa fa mikaraha taratasy ny tany na nino, zay raha vitany andra raiky. Amitsika ry tsy vitany andra raiky. Ikaraha taratasy hely fo etrany tany, agnefa etrany tany, boko misy resita devinao tsisy resy. Zay problème amitsika ry. Ary rary raha vainganao misy facture. Tsika ry vraiment hita tsara be fa atsika pays corrompu, premier pays corrompu zegny amitsika ry. Agny baka fahazava-poagna. Tsisy facture. Anao amizay mivolagna ataondreo hoe tena adversaire andreo, tena ennemi-ndreo. Nefa raha ataondreo tsisy raha marary. Ampiasan'ny la mairie izy. Za mba mangatika monsieur président Andry Rajoelina. Haiko tsy regninareo raha ty fa zay malahelo amy raha mandalo aminay agny. Piasan'ny la mairie reo ataondreo fangalagna vola re mandreninay, la famille-nay mikarakara papier ary, ataondreo fangalagna vola tsy mety mahay vita. Zay malahelo amy raha karaha io. Fa raha raha karaha io manjary avian'ny ranking. Ya, avian'ny ranking. Za fa jo élection maire jo avy monsieur le président. Tanao ro jo io mitondra vandy conteneur folo andesindreo mivahoaka ny avaratra, conteneur folo. Vandy. Ya. Ty fikarakaragna papier ty. Olo mila miconstruire tragno, baka ia moa taratasy ty, iambesagna baka ia. Baka olo mahazo construire tragno nany, amy tany nany. Mangataka autorisation boka izy, dika zay zay autorisation de construction zay fa tsy adiago fa Antananarivo koa. Aia iambesagna azy ty, ataova raha zay monsieur le président fa vahoakanay tsy voty. Zay mangataka, non. Dikan'izay zay vahoaka ty tsisy raha ilagna zay. Vahoakanay zo la famille jiaby mitretry aminay azy, zay le raha aviany zay nagnano direct volany eky ty. La famille marary. Ya. Raha marary amy la famille marary aminay. Mandeha mikarakarana bavotry ny karataratasy ny tany, andeha hodikodindreo fandesandreo nefa volanany fa firy lany ary. Fa mandeha 800 volana lendreo aminany. Tsy eky izy papier. Tsisy resi koa, vola fa lany agny. Ino dikan'izay monsieur le président. Raha zegny tadiavinay zegny monsieur le président, misy vokany bakao misy valiny. Ino mahantony olo andeha construire tragno, mbala miambigny taratasy tsy haiko baka ia, miambigny autorisation io baka ia. Io raha tsy azoko amitsika ao zo ty, tsy azo. Miambigny nino? Miambigny farany andro maty, io amizay zay miboaka papier construire zegny. Mba zahava fo boka anao zay boka mivolagna zegny fa za zay mba hivolagna l'hôpitaly. Masontegna ty tany nahita tamy taogno loso. I l'hôpitaly ty ma jusqu'à coton mbala mila andesinay boka antany aty. Mba normal zegny, soi-disant l'hôpital manara-penitra carte d'identité-n'olo confisqué-ndreo koa tsy voaefa volanao.
tanàndreo carte d'identité-n'olo. Normalement any hôpitaly, anao tahagna na misy vôla na tsisy vôla. Après fahignananao koa eo mizaha karakory réglena le problème. Ireo vôla tadiavindreo voalohany, confisquer-ndreo carte d'identité. Jusqu'à alcool mbala andesinao an-tragno, jusqu'à gant andesa arogndreo amy tagnandreo. Isaka maraindraigny amindray docteur aby io magnamiana ordonnance miôva isaka maraindraigny fa tsy haindreo aby ino marigny ma probleman'olo ty. Mbola compétent ve le docteur à Madagascar, surtout amitsika Diego, magnontany za zegny. Non, tsika grave efa tsy efa Amitsika namboara. koa fa sarotry mandeha mitaha amy docteur aby ty e. Ya Fôtony, boka koa anao koa zegny reniko koa nao ndrainao miteraka fa mavozo. mavozo. Ataondreo Mariny. fianarana. Ataondreo fianarana. Firy olo matimaty miteraka Madagasikara Maro teo. stagiaire amindreo, stagiaire aby Stagiaire mihitsy be reo tsy nahefa hitosy. Ro tegna ro mahery reo tsy mitosy ro. Amezandreo stagiaire mandeha mitosy. io koa zegny raha tegna mampalahelo za be amitsika agny zegny hoe le l'hôpital zegny tsy natao ho an'ny vahoaka jiaby. Ny misy moyen zegny malaky voatara, fa ny tsisy moyen zegny manjary matesa eo fa tsy karakaraigna. Tsy karaha zegny baka. Vote député avy vahoaka ny député. Vote maire avy vahoaka ny maire. Vote presidentiel avy vahoaka ny presidentiel. Fa karaha zegny donko tsy haiko. Atsika Leraka côté ty koa tsy mahay miara-monina. Atsika côté koa karaha io fifampandety karaha io. Io tsisy raha iôvany. Problème raha tsy tiako amitsika avaratra zao ambarako anao tsara bekiny. Maro aloha ny élection, atsika tsy fidy zegny e, zegny hoe lera avy élection zavanao résultat. Combien de romezandreo vola lany andro raiky. ia grave. Tegna grave. Sady atsika tsy haiko fa tsika zala agnisan'ny pays tsy avotra tsy avotra tsika. Atsika tsy tokony mijaly, zegny fo ny haiko. Tsy tokony manky raha, tsy tokony sahirana, tsy tokony Any misy any misy uranium, misy délestage. grave. Tany misy uranium, misy délestage. Américain magnovo fa firy taona zegny américain natao. Ravalomanana nandafosiny amindreo. Tamy ravalomanana nitondra. Izy tegna nena volanany miliara zay koa nampavantana ravalomanana. Ya olo volagna raha misy tsara mamorona eto, volagna raha misy. Fasiky mainty histoire agny fasiky mainty volagnindreo. Amy tanànandreo tandreo io agny. Fasiky mainty. Américain mitrandraka zo mangala fasiky mainty. Maro raha vitany uranium. Atsika io pauvreté volamena atsika. Andra juile tsy reky existe. Volamena atsika fa avandra edy. Jusqu'any agny. Io ty boka nagnano contrat ndraiky tsy haiko Chine, tsy haiko aia, tsy haiko avion baka aia. Nalafony ravalomanana l'usine siramamy na lalana mandeha siramamy tsy amboarindreo chinois aby. Reo zegny atsika gasy zegny portefeuille tsika fa manahirana atsika fa ny tanindrazana atsika zegny tsy dinitsika. Vahoaka amizay mivolagna igny anjary vahoaka adversaire, anjary vahoaka zegny tsy hay feky. Mampalahelo be zegny koa, mampalahelo be Madagasikara. Atsika na minino koragna ataotsika zay tsy zo hitandreo fa tsy ahoandreo zegny edy ny haiko. Nagnano antegna ty ndraiky kajy fo. Au contraire mbala olo navarotry koa nivolagna fa antegna eto magnano farany bisaigny zany ijano e. Non. Atsika anao ndraiky mahefa atsika varatra ao volaniko. Surtout reto ro leraka ro maty agnambony porte bagage reto. Ro zegny, ro tsy tia olo baka avaratra, or ro minene mandeha mitady varotry avaratra. Ro amizay mivolagna zay tompo tany, zay karaha ty ny tany. Or ro tsy tompo tany. Atsika jiaby mahay raha zegny. Zafiny tany io ty tsy existe avaratra ao. Iry porte maty agnambony porte bagage vo zao existe ao. Zay mivolagna raha misy baka, zay tsy mila mamorona, zay mivolagna raha misy fo. Raha zay raha misy. Raha hitako ndraiky, délestage ndraiky rano mila zavandreo solution fa mandroboka ran'olo. Maro materiel-n'olo roboka, télé, zegny hoe tsisy raha tsy roboka.
Zay ty Tegna tena hoe ilay zavandro asa solution. tamin'ny andro Joel ay. Zo ndraiky mety tsy Joel tsy tia angala olo, le romezana responsabilité mihitsy tsy tia mangala olo. Io tsy andro Joel. Zay fandinihako zo. Arahako ne. Karaha Bravo. le Courage olo feky fo. amezandreo responsabilité tsy tia mangala olo fa tsy andro Joel. Parce que nanaovako zegny haiko tsara. Parce que za ty mbo mikoragna ndraiky ro mpagnano politique io. Tsy izy. Parce que andro Joel asa jiaby ao tsy vitan'izy za raiky. Ya. Wale no mampalahelo zay ro megna responsabilité. Ro mila mangala olo foforompotron'olo tsisy raha here, bado re, regny andelegna ao mina vola gratuit. Le olo mahery zay ty zay mahavita volao. Ko mbola resaka ke ampandeha rano Diego Ambanja, zay mahavita. Ataova contrat faza karaha magnefa olo jiaby. Ataova contrat ataonay ity. Zay may ampidirinay amin'ny asa io. Zay fotsiny mila ke ministra, maire, eky andegnan'iny fa zavandreo fo raha contrôlenao rano mandeha ndraiky tsy mandeha. Zay fa mila contrôlenao. Zay marova asa io hainay. Ya, zay tsy entra gasy na miconstruire trano na magnano tseko nino, zay tsy nientra tamin'ny gasy. Zay fo raha mila ataondreo agnatin'ny betrondreo. Zay tsy nientra tamin'ny gasy. Asa hainay zay mivolagna hainay. Ya, matériel jiaby vangainao, ataonay raha. Rano tsy vangaina, baka agnabongongo agnaty ala ny kasikady. Ska fa mampisofra antsika tompony any. Ska mampisofra antsika tompony. Ro aby magnano samby amezandreo responsable io, ro tsisy raha vitandreo tsy haindreo ino matériel. Hazana, atsika hoe zany Thaïlande. Hitanao Thaïlande? Resaka tekniky. Resaka tekniky. Magnano na jiro na rano zay tsisy bikany. Atsika, problemtsika gasy baka. Atsika ndraiky koa mandeha tanànan'olo, atsika miasa, alanao ora. Firy gasy mandeha Mayotte? Koa fa misy taratasy miasa. Anao koa mahita gasy nandeha Maurice, tsy haiko nandeha ia, nandeha tsy haiko ia gasy na lehilahy na magnangy miasa. Fa atsika amitsika ao. Atsika misy lera mila misy pause tsika 24 heures. Pause fo. 24 heures pause. Atsika farany kamo. Atsika tsy tia miasa, atsika gasy. Amitsika agny, amitsika Madagasikara. Atsika ndraiky koa mandeha tanànan'olo. Atsika malaka maty fo. Ya, nefa misy mahazo karama koa amitsika agny. Atsika mihitsy mamoriry tsy atsika fa ziny tanindrazana atsika sy raha atsika. Surtout no mikasiky jirama, mikasiky rano. Tsy ataondreo. Ataondreo vandivandy zava fo ro mamboatra goudron. Tsara entreprise tsy tia mamboatra goudron normal. Le vahoaka miasa io. Ataondreo raha tsisy raha manja. Zay va tanànatsika tsy avitra ai. Koragnanao jiaby tsisy vandy fa atsika donko avitra donko fa tsy haiko andrana ai. Tsy hay andra. Aigna ndraiky mivavaka fotsika mba hivoatra fo mampalahelo zalahy. Mampalahelo. Zay. Bon, manafinaka anao mbelako edy fa bonne Ok, soirée merci. naroa. Zay raha tegna mampalahelo za zao raha kasika maire avy ty. Vote izy io hitako feno misy miady aby fondronjoronjy. Ro samby n'olo politique fondronjoronjy. Ya, ino ma dianao te angala sary eto nareo mpavandy io tegna. Tantarenareo raha ataonareo mila mairie ery koa. Nareo fa niasa tamina mairie tao mipoty mila tandatsika lay. Defo nataonareo ary répété aminay vahoaka. Defo nataonareo secrétaire nareo jiaby répété ary. Raha ty vahoaka jiaby mila mivolagna. Mais toute façon tsisy olo masolo placen'ny maire Diego igny aminaka. Izy nampadio Diego point barre. Zegny foninaka. Ohatran'ny hitako loatra ny fivoahan'ny tanàna ao za tagny tamy taogno loso. Oui. Non. Zoro secrétaire reo tegna lolo bengy amin'ny tanàna. Secrétaire. Parce que dossier tsy maintsy mandalo ambony endry. Zay raha andeha ataonao amina mairie mandalo amin'ny secrétaire. Eo ro mamangonao kopay. Bako zay raha ataondreo tsy mila régie, tsisy régie zegny. Ino raha karaha zay. Mety raha namako. Tsy ananandro. Grave. Tsisy facture, tsisy régie, tsy haiko nino. Volanao fotadera. Oi.
Ola fitadiavin-drô. Ao. Raha koa nisy ty e. Am'izaho feky fa haingany mba hiôva. Ao e. Imbegna fa haingany. Ya, Na maro. jirama zegny na fiaignana vahoaka ao, vidin-draha lafo, tsisy raha bojo, grave. Grave zalahy. Grave Tena io manko mbo- aminao zegny. maro zay mipetraka an-dafy aty. Mety andeha hiasa amin'ny fanjakana ny gasy. Kasiky jirama. Fameza zay eky responsable ny jirama. Tsy iva ila olo fatiory iny koa ty reo jiaby zay. Fa tsara exemple asa ty zao jiramany ambanja raiky diako. Ametraka nareo responsable eky e. Tsy kiritaka misy olo fa ela to. Fa tio fa ela igny aboaka. Raha io zany efa ndinihako raha io tegna marina. Io tsy président republique bôka magname asa mampiasa jirama. Na ministre eky na député na tsy haiko nino eky fa amindroa. Fa mila corrompu iny koa ro iny koa atao io koa. C'est ça le problème. Grave. Avotro. Velomanareo mizaha ato jiaby e. Ya. Velomanareo jiaby. Anao kokoa malaky edy cahier za. Ok. Ja. De zegny ataony koragna lafa mioaniky. Kabaron'ny vote mera ty. Kasa. Voka gasy.